Es el golpe de biela. El cilindro conecta mediante la biela hacia el cigüeñal y este conjunto puede golpearse tanto en la parte del cilindro como en la parte del cigüeñal. En la parte de arriba, a veces por un sobrecalentamiento o ya por el tiempo y el uso, existe un huelgo entre el pistón y el perno o la biela y el perno, observándose de esta manera. Y en la parte de abajo donde conecta con el cigüeñal se tienen los cojinetes de biela, que estos metales son una aleación de aluminio o de bronce y son más suaves. Precisamente estos se desgastan y hay un juego entre la biela y el cigüeñal. Se observa de esta manera. Esto a altas o bajas revoluciones del motor es un golpe constante que se escucha así. Esto tiene que arreglarse porque en cualquier momento el motor te puede dejar varado o incluso puede destruirse por completo. Se suelta la biela y golpea al monobloc dejando un orificio. Esta misma falla puede ocurrir con los cojinetes que sujetan al cigüeñal.